Kan bânnya' rèng wali panèka para rabu, pajhât dhâbuna Imam Ghazali neng dâlem kètab Ihya, cirina rèng wali andi' binè kerras. Dhâddhi mon sampèyan binèna kerras, talèbât, wali sampèyan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yafuqu hamdal hamidin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin alladzi ja'ana bil haqqil mubin wa arsaltahu rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Amma ba'du, sè abdhina amolja'aghi para masyayikh, para ulama, para pengasuh lembaga-lembaga pendidikan, para ustadz, para guru ngaji, tokoh agama, dan tokoh masyarakat. Hafidhahumullahu ta'ala wa ra'ahum wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Sè bâdhân kaulâ amolja'aghin tuan rumah sakeluarga. Sè kalerressan arè samangkèn mabâdâ istighasah dalam rangka 1000 arè sareng 100 arè. Sè malar moghâ sè èsèbuwin bân sè ènyatosèn, sè ghellâ' ampon lastarè èmaosaghin Fatihah, tahlil, bân dhâggi' bhâkal ètotop kalabân du'a, sadhâjâ sadaqah, dhâddhiyâ sabâb dhâri kaduwânya èsapora dhusana, èpasalamet dhâri fitnah kobhur, ai adzabil qabri. Sadhâjâ anggota Sholawat Al-Banjari, sadhâjâ hadirin, para rabu, èbhu-èbhu hadirat rahimakumullah. Ampon kaprah di tengah-tengah masyarakat bahwa mènabi bâdâ keluarga sè ampon adhingghâl omor, ka'dinto èparnyo'onnaghin sampè' biyasana ghân ka'imma mampuna. Mènabi sè pra-kapra ka'dinto sampè' 1000 arè. Aponapa bâdân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ? Tradisi turun-temurun kadhi ka'dinto tetap kita lanjutkan dan kita lestarikan, karena èstona sè partama dhâri sakèng cintana abâ' dâ' ka orèng sè ampon adhingghâl omor, tetap èdu'aaghin. Sè nomer duwâ', kèng niyat matoro' abâ', ma' lè ghu'-lagghu' bilâ sobung omor, tetap èdu'aaghin. Karena terus terang, para bapak, ka'dinto bânnè urusan dalil. Sekali lagi, bânnè namong sesederhana urusan dalil. Dalil nga' nèka, nga' nèka, nga' nèka, nga' nèka. Dalil sè molè nga' nèka, nga' nèka, nga' nèka. Mangkèn nèka bânnya' orèng aperrang dalil. Tapè secara hakikat mènabi ètanya'aghi di dalam relung hati terdalam, mènabi ètanya'aghi dalam relung hati terdalam, ghi' ta' tarèma abâ' ka'dinto kapatèyan. Mon ètanya'aghi, ya. Dhâddhi abâ' ka'dinto ghi' ta' tarèma. Secara manusiawi, orèng kapatèyan ka'dinto bâdâ sè kothong è dâlem atè. Bhender, ènggi? Kothong. Zulmah. Bâdâ sè bhullong. Kong-langkong zulmah ka'dinto èangghuy èkaandi' sèdhâna ulama. Sèdhâna orèng alim, sèdhâna ulama ka'dinto ghurpong ka bâbâ, bhuttong, kottong. Karena berkaitan bân keselamatan bumi, bân kelestarian bumi. Karena bâdâ dhâbu, "Wa kharabul ardi wa qillatu barakatiha bi mauti fuqahaiha wa ulamaiha wa ahlil khairi minha." Dhâbuna Ibnu Abbas. Bhumè rè bhâkal rosak, ancor, barokah rè jhân sakonè', ètandhâi kalabân sèdhâna ahli aghâma, ulama, bân orèng-orèng bhâghus. Karena ka'dinto para rabu sè èsebbhut ghi' bhuru mènangka pakona alam. Pakona alam nèka bâdâ duwâ'. Bâdâ ghunong, "Alam naj'alil arda mihada wal jibala autada." Dhâddhi pakona alam ghunong ghâruwa. Lah, sè ghunong sè bâdâ pakona alam nèka mangkèn sè jelas ghâpanèka ampon molaè tadâ'. Èbego bân arè. Molaè juwâl tembok. Termasuk tokang bellina ghulâ. Ghulâ ta' nyala'aghi tokang begona. Tapè termasuk tokang bellina ghulâ. È compo', mellèyan, mellèyan anu. Ya, termasuk embiyan. Dhâddhi, jhâ' nyala'aghi bilâ bhumè ka'dinto sudah mulai agak goyah. Bhumè ka'dinto padâ bân jin-anjin. Mihad ka'dinto jhâ' pon hamparan, tapi dalam ilmu bumi padâ bân jin-anjin. Ayunan. Malè ta' kessèt, pas èberri' ghunong. Pas ètamen ghunong, sè ka'imma tèngghina ghunong ka'dinto padâ bân sè nyellem ka bâbâ. Dhâddhi sè nyellem ghuru tèngghina padâ bân ka attassa. Wa qila, ka'dinto ghi' dâlemman sè bâbâ. Ka'dinto para rabu ghâbây alam ka'dinto, bhumè ka'dinto molaè ta' ghuli. Lah, ghânèka ghi' kessèt, bâdâ gerakan nyamana gerakan litosfer. Mangkana bâdâ ulama, asmana Al-Hafidz Ibnu Katsir, sè ngarang tafsir Ibnu Katsir ka'dissa'. Rèng lakè' rè padâ bân bhumè, kessèt. Kessèt. Pokokna mon ta' kessèt, korang lakè'. Bhunten. Mon ta' kessèt, korang lakè'. Dhâddhi, mèyan mon andi' ana' lakè' atau mon bulu-bulu di sini, lè asli cè' lakè'en, Bu. Mon neng-neng malolo è roma, ghuru la ta' kalowar sakalè. Ghuru perlu dipertanyakan. Bhunten ongghuwân. Èsto. Mangkana bân bâdâ ngodâdhân neng-neng malolo, ghuru. Ajhârin bâkkessè. Kènto sè madhâbu ka abdhina, bâdâ kèyaè. Ana'na bâ'na jârèya, abdhina andi' ana' nomer 2, mungkin morèd Tad Muhsin nèka. Ana'na bâ'na jârèya sè nomer 2, ma' cè' neng-neng jâ. Ajhâri maller sè onèng. Ma' ta' lakè' sakalè. Karna napa? Rèng lakè' kènto negghu'â tèngka. Negghu'â tèngka kodhu tao ka tèngka. Ta' kèra tao ka tèngka mon ta' patè dhâddhi orèng lapangan. Tanya'aghi mursyid-mursyid thariqah sè lambâ' mangkèn dhâddhi mursyid thariqah. Tanya'aghi lambâ' bagaimana masa laluna. Habib Lutfi, tanya'aghi lambâ'. Kè Asrori Ghâdhingdhing tanya'aghi lambâ'. È ceramana Kè Asrori lambâ' adhâbu, "Engko' rè lambâ' mondhuk kèng ampon ngala'an tebbhu, yâ." Tebbhuna. Dhâddhi, bâdâ kessèt, dhâddhi, ra-lora ler-meller è mondhuk, neng sampèyan ta' osa anu-anu, ten. Ghuru dhâddhiyâ pemimpin, ghuru. Enten, ghuru. Kessèt. Bâbânnè ta' osa panglo. Artèna sampèyan panglo dididik kèng ghun jhâ' no-ano ghâllu. Pon, pon, bhârengngaghi. Fayahtaju ila sakan. Maka rèng lakè' ka'dinto para rabu sè kessèt nèka bhuto sè manengneng. Fakhuliqatil mar'atu, maka rèng binè' pas ècèpta. Ghunongnga pas èkaghâbây. Gara-gara rèng binè', nengneng, pas. Adâ' apa kasèttèn rèng lakè' capo' rèng binè', ta' bisa. Nengneng, pas. Nengneng, nengneng. Kan bânnya' rèng wali panèka para rabu, pajhât dhâbuna Imam Ghazali neng dâlem kitab Ihya, cirina rèng wali andi' binè kerras. Dhâddhi mon sampèyan binèna kerras, talèbât, wali sampèyan. Wali. "Wa mimma yumtahanu bihil auliya as-sabru 'ala zaujah." Dhâddhi, anu, pajhât, sabbhâr ka binè panèka sanèka. Pon, lanjut, ghi, lanjut. Torè, ghulpong orèng kapatèyan. Lho, ghulpong orèng kapatèyan panèka abâ' nèka terro bâdâ hubungan terros bân sè matè. Betul? Terros bâdâ hubungan bân sè matè. Karena kita ndak bisa, loh. Untuk tidak berhubungan bân orèng sè la tadâ' omor ndak bisa. Buktinya apa? Kè Maimun Zubair ngangghuy dalil. Sanèka. Arapa ma' abâ' rèya terro taowa ka jhâlân Allah, ma' pas ta' langsung jhâlân Allah. Ma' ghi' kodhu nèro nabbhi, kodhu atoro' tèngkana auliya, kodhu nèro tèngkana ghuru. Sè pas dâpa' ka Allah ma' ghi' bâdâ perantara-perantara. Mon bâdâ orèng ta' endâ' ka perantara, berarti ta' toman maca Fatihah, dhâbuna Kè Maimun Zubair. Anapa? Ihdinas siratal mustaqim. Dhâddhi abâ' nyo'on duduwâghi jhâlân sè loros, bânnè siratoka, tapè siratal ladzina an'amta 'alaihim. Sèra an'amta 'alaihim ghânèka to? Fa ulaika ma'al ladzina an'amallahu 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasy-syuhada'i was-shalihin. Dhâddhi sè èkoca' orèng-orèng sè la marè èberri' nè'mat, pasèra? Nabbhi, syuhada, siddiqin, shalihin. Lah nèka dalilla abâ' nèka nyarè perantara nèka, Pak. Karena kita ndak bisa langsung tahu bagaimana petunjuk Allah tanpa mereka. Mangkèn nèka bânnya' gerakan-gerakan harus kembali kepada Quran dan hadis tanpa harus melalui perantara selain Quran dan hadis. Dhâbuna ulama tengana, "Dâmma jhâ' rèng siratal ladzina an'amta 'alaihim." Pas langsung siratoka. Ndak bisa paham terhadap jalannya Allah bila mana tidak ada petunjuk orang-orang yang menunjukkan. Siapa? Para nabi, syuhada, siddiqin, shalihin. Paham ini? Jhâ' rèng neng dâlem Al-Qur'an bhâi, para rabu. Ghustè Kanjeng Nabi ghi' èpakon, "Fabihudahumuqtadih." Fabihudahumuqtadih. Lalampan-lalampanna bângaseppona bâ'ân bilân nabi-nabi sabellumma, iqtadih, toro' jârèya. Bânnè bâdur nyolodor. Mangkana nabi-nabi sabellumma ècarèta'aghi ka Nabi Muhammad. Anapa? Ma'lè ètoro' parjuwanganna. "Wa kullan naqussu 'alaika min amba'ir rusuli ma nuthabbitu bihi fu'adak." Masing-masing cerita-cerita nabi sebelummu itu, Muhammad, diceritakan kepada dirimu semata-mata untuk mengokohkan hatimu. Allahumma shalli ala Muhammad. Jelas, jelas. Paham, Pak? Lengan tang ngartè anapa ma' pagghun bâdâ bunyi, Bu? Lengan tang, pon? Tao, pon? Paham, pon, ghi? Èngghi, lengan. Oh, dâ' iyâ. Iyâ nèka. Resikona polè, mon ta' endâ' ka nga' nèka, berarti ta' endâ' matoro' abâ'. Sèra sè sampè' mangkèn bâdâ jaminan jâ' bhâkal salamet ghu'-lagghu'. Lengan tang bâdâ SMS èngghi. Nah, ghulâ salamet, Kè. Jhâ' mèmpè ghulâ la man-nyaman. Malarat, dah. Sala sèttong tandhâna para' kiyamat, ta' bânnya' mèmpè lècèk. Mè' mangghi Kè Musleh. Lon-calon bupati rowa la marè istikharah, ènca'an mapan. Ma' ta' ngennèng. Lah iyâ bhâi ra. Kok berapa kali la kala? Berarti jhâ' mèmpè man-nyaman deh malolo. Mèmpè man-nyaman malolo. Bânnè rèng ghung-tangghung sa' mèmpè. Jhâ' kala. Sala sèttong cirina jhâ' la kiyamat la para', bilâ bânnya' mèmpè lècèk. Bânnya' mèmpè lècèk. Mangkèn nèka ta' nèng jhâ' parcajâ ka mèmpè, ghulâ sara ghâllu, dâ. Tako' mè' parappa'an sè amèmpè, parappa'an ta' andi' wudu. Mon parappa'an ta' andi' wudu, kanat ru'yahu adghasa ahlam, la tusaddaq. Mèmpèna ka'dinto hanya bunga tidur, tidak dapat dipahami. Jhâ' bâk-tebbhâk, jhâ'. Buru kèng tako' tompa' ap-sap apa rowa. Hah? Oleh karena itu, tèghâl pon torè, bismillah. Mangkèn adâ', mangkèn ghi' tadâ' kabhâr jhâ' salamet. Dhâbuna Habib Salim Asy-Syatiri, ka'dinto, è dâlem sèttong kètab, ya, karanganna pottrana, apa nama, Habib Hasan Baharun, Habib Zain, ka'dinto napa dhâbuna? Orèng rèya mon lebur adu'aaghi orèng sè tadâ'-tadâ' omor rowa, abârâbâi rèng-orèng sè tadâ' omor, èsadhiyâ'aghi bân Allah Ta'ala, ghu'-lagghu' mon matè bânnya' orèng lebur adu'aaghi kèya. Nah, kan berarti matoro' abâ'. Matoro' abâ'. Iyâ, parkara kèng bâdâ sè ta' endâ', iyâ, dinah toro'. Ma' caca orèng sampèyan. Ma' bâlâ orèng malolo sè kabânta sampèyan, soghuna jâgâ caca. Paham, ghi? Paham, ghi? Sè ca'èpon Gus Baha Nur Salim, ghuru. Ghulâ kèyaè mangkèn sè cè' anona ghulâ, Gus Baha, ghuru. Dhâbuna Gus Baha, Allah itu tidak terlalu formal. Tidak terlalu formal. Buktèna tidak terlalu formal. Torè. Ghulâ ta' dhâri dhâbu nèka, bi' ghulâ paham, ya. Empèyan coba acabis ka Kèyaè Basir nè pèlè, pon. Ka Kèyaè Durrahman, pon. Bâ' ta' ngoca' korang ajhâr empèyan mon sambi kong-jhurukongan pangoca'. Tor-tor mator Kèyaè Durrahman. Kira-kira, ha? Ha, bhender? Ora ngoca'. Mi' lengan-tangan manu, pola kèng terro èpeddhâ la, sokor. Enjâ' empèyan. Nèka mon ka manossa. Tapè mènabi ka Allah, bhunten. Alladzina yadzkurunallaha qiyama wa qu'uda wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Orèng sè adzikir ulul albab rè sapa? Orèng sè enga' ka Allah, adzikir ka Allah, jheng-manjheng, ju'-toju', dung-tèdungan. Formal Allah, cè' ta' formal. La dâ' remma bhâi bân. Dhâddhi sè formal nèka ka manossa padâ manossa nè sè ruwet. Mon ka Allah ta' ruwet sakalè. Dhâddhi empèyan nèka adzikir manjheng, enga' ka Allah, padâ. Ju'-toju'â, padâ. Dung-tèdunganna, padâ. Ghulâ onèng è Panglo, ghulâ onèng è Panglo ghârâ-ghârâ manglo onèng è Mekka. Bâdâ orèng ngajhi Qur'an sambi kong-jhurukongan sanèka è Mekka. Ghulâ ngoca', "Ma'alis." Ma'alis nè afwan. Mon bhâsa kanto afwan. Kasa, "Ma'alis." Kan, "Ma'alis." Lè, arapa? Sokon patoron, dah. Patoron sokonna jârèya. Jhâ' bân maca Qur'an, bâ kong-jhurukongan. Apa jâwâbbhâ? Bân molaè ghellâ' sokon ta' jhurukong, kèng ta' macaè. Apa? Arèya nambhâ ka ghorè janggut. Betul? Betul. Kita itu kan begitu, dia mengajarkan kepada anak-anak kita. Qur'an ghâggâr, das, ciom. Tong, tong, tong. Sebab anak-anak. Betul? Kèng ta' maca. Sedangkan penekanannya dalam Al-Qur'an adalah Iqra bânnè dha. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Bânnè dha. Bânnè soro sabâ', baca. Oleh karena itu, kita kadang-kadang terjebak di seperti itulah. Oleh karena itu, ghulâ bân sampèyan ngèrèng, tidak terlalu formal Allah nè. Aduwâghi nga' nèka nè, nèka, ampon jhâ' ngangghuy dalil sè tèla. Marè la jhâ' dalil, dâpa' ta' dâpa', dalil ngorbhuk colo' lesso. Sè pagghun ta' endâ', pagghun ta' endâ', sè endâ' pagghun endâ', lesso, ta' èdhing-èdhingngaghi. Ya, marè dâri iyâ la, marè ana' dâri iyâ bâ'na, satèya. Masa' mon bâdâ na' poto èsto ka rèng seppona? Masa Allah tidak mau melihat kaèstowan panèka? Sudah la, dâri iyâ bâ'na, ta' pot-rèpot. Dhu jhâ' Allah panèka kadhâng non prosedural. Kan bâdâ rahmat. Rahmat nèka non prosedural. Dhu jhâ' la marè matè'è orèng 100 kè sapora. Ta' kan ta' prosedur, gitu. Mon kaprana kan, bâdâ ma, "Faman ya'mal mitsqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal mitsqala dzarratin syarran yarah." Sapa orèng sè ngalakonè kabhâghusân sateppong mèbber nè'-kènè', bâdâ bâlessanna. Sateppong mèbber kajhubâ'ân, bâdâ bâlessanna. Matè'è orèng 99 paghi' ètambâi 100. Dhâddhi 100 orèng èpatè'è orèng secara prosedural, lembu panèka. Ghi' èsapora mara. Sala ta' maca istighfar, ta' maca dâ' remma, pèra' ghun èdudui. Bân entar ka dhisa-dhisa, pas mènta sapora ka Allah dhisa, polana è lingkungan dhisa ro orèng ghus-bhâghus. Kasamangkat, ghun mangkat, dâpa' partengnga'an, lebbi sakèlan, pas matè. Kojjhâ' ghâridhu malaèkat. Bâdâ remma, bâdâ remma, dâ' remma rèya. Jhâ' iyâ ghi' ta' dâpa' rèya, ko'. Kan sahih kan hadisnya itu. Itu kata Nabi adalah umat sebelum kalian. Berarti sebelum Nabi Muhammad itu. Dâ' remma, dâ' remma. Nè budina Allah wahdahu. Nèka Allah nèka. Sè ghudhân ta' prosedur, jâ. Anu, bitong tèngkana jârèya. Ternyata lebbi sakèlan, ghun. Asemma'an ka tempat sè èdâpa'. Allah wahdahu. La, la sapora. Sapa sè ghighir jâ' urusan sapora ta' sapora urusan Allah. Bânnè urusan mal formal sè ghi' buru. Menurut hadis sahih. Tidak ada satu pun dalil, umami hadis sahih. Allah rè urusanna Allah, kè. Allah èpaksa dâri jârèya, gitu. Allah rè maksa, ta' nèng paksa. Kèng mon èyalem, Bisa. È alam, è mano-mano, bisa. Kèng mon èpaksa, sapa maksa Allah? Paham, paham, ghi, paham, ghi? Jelas, ghi, paham, ghi? Lè, nèka, coba, coba. Cè' torè kaèstowan. Polè, nèka sè ta' prosedur. Dhu jhâ' senno'. Senno', kan sohè kèya hadis iku. Lonte, lonte. Dhu jhâ' senno', ini lagi. Senno', dhu jhâ' la senno', masa ta' tao ka senno' dhâ' kana. Lalakonna la kantha jârèya maghi ta' tao, lè. Dhu senno', aberri' ngènom ka patè', dhâ' kan padâ ta' èjhâbbhâr. Sala senno', aberri' ngènom ka patè', mon ka embi' mè' bhândhânan, jhâ' patè', najis mughalladhah, arè padâ mughalladhah rèya. Emmèn tamba emmèn, ta' rèng paples. Gara-gara èsto ka patè' aberri' ngènom aèng, èsapora bân Allah. Mangkana bâdâ dhâbu, "Inna rahmatallah qaribun minal muhsinin." Rahmat Allah ka'dinto dekat kepada orang yang selalu berbuat baik. Niatnya bagus, ini kan urusan Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Paham? Nah, dhinèng rahmat Allah, "Wa rahmatullahi awsa'u min dzunubin nasi." Rahmat Allah lebih luas katèmbhâng dhusana manossa. Bâdâ sè ghâmpang polè. Bâdâ polè. Napa? Hadis sahih, sapa sè mènta sowarghâ tello kalè, èpamaso' ka sowarghâ. Dhâddhi, sampèyan ghun ngoca', "Allahumma inna nas'alukal jannah, Allahumma inna nas'alukal jannah, Allahumma inna nas'alukal jannah." Èpamaso' ka sowarghâ. Sè ghuru dâ' iyâ. Kèng abâ' anu ghâllu, ah. Mon dâ' iyâ kodhu dâ' iyâ, mon dâ' iyâ kodhu dâ' iyâ. Encan sapa? Ma' ruwet, ruwet, ruwet ghâllu. Bâdâ orèng binè' lambâ' hèlap mon can ghulâ. Mon can ghulâ kèng jâdâp mon can ghulâ. Jâdâp, dâ' remma orèng jâdâp. Sèra? Aisyah nyamana. Pottrana sèra? Ja'farus Shadiq. Adhing-dhudhing sènèng. Mon ajunan pas mamaso' naraka ka abdhina, èyatorè narèma abdhina. Kèng ghu'-lagghu' san maso' ka naraka, èdir-dir la ilaha illallah bân abdhina, èpatawa ka malaèkat kabbhi. "Ya, engko' pagghun mamaso' ka naraka, dhinèng engko' la marè maca la ilaha illallah engko'." Èter-ter bân abdhina ghu'-lagghu'. Enjâ' ta' maso'. Iyâ, jhâ' rèng la ilaha illallah mon sampèyan maca Miftahul Jannah. Miftah rè apa? Jhâ' kunci. Kuncina sowarghâ, la marè bâgi ka sampèyan la ilaha illallah. Mon la èbâgi kuncina, pastè èbukka' alabâng, iyâ. Dhâddhi tidak terlalu, sih. Mangkana ghulâ bân sampèyan, iyâ la torè la bismillah, la pabânnya' parnyo'onan ka Allah. Enga' panèka, pabânnya' parnyo'onan. Kita ndak bisa, loh, memastikan bahwa orèng atahlil panèka bhâkalan, sudahlah, ndak usah mikir gini, kan. La torè atahlil. La torè asadhâka, la ta' osa harus paham. Arè neng kobhurân dhâggi' bhâkal dâ' iyâ. Can sapa? Sapa sè mastèyaghi? Iyâ la mayu la dâ' iyâ la, dâ' iyâ la. Mereka sè ta' endâ' ka tahlil bân anu ghuru, pèdè memang, pèdè. Jhâ' ghu'-lagghu' bhâkal salamet, ta' osa bhânto orèng laèn. Iyâ ta' arapa. Nèka bâgiyân dâ' ta' pèdèna nèka. Moslè ta' pèdè, sampèyan ta' pèdè, bâgiyân dâ' ta' pèdèna. Dhâddhi, ghu'-lagghu' malè du'aaghi orèng laèn. Kèng ta' langkong, nèng, mencegah itu lebih baik daripada mengobati. Mencegah ini lebih murah daripada mengobati. Mon kadhung ngobati, larang. Jhâ' la kadhung capo' panyakèt. Padâna rèng kanto èberri' du'a bân kèyaè. "Ya, Na', ya. Surat Ikhlas tello kalè, Qul a'udzu birabbil falaq tello kalè, Qul a'udzu birabbin nas tello kalè. Bân mon maca jârèya, bân salamet, Na', dâri panyakèt." Ta' èbâca, jâ'. Jâ' èbâca. Ollè sataon bhâi capo' panyakèt. Èsambi ka dokter. Èrongsen, èradiologi, dâ' panyakèt. Foto torak, dâ' panyakèt. CT scan, ongghâ'ân polè. Adâ' panyakèt. MRI, MRI, dâ' panyakèt. Sè maso' ka lobungan. Adhu, dâ' panyakèt. Wah, aku sampè' dulu anu, èteliti rap-sarap, adâ' panyakèt. Pas enjâ' sè sakè', arè sè budhu engko' apa dokter? Ah, sè budhu. Mator kèya. Ta' langkong kèya. Apa? Abdhina ècapo' panyakèt, sakè' kèya. Kèng dâ' panyakèt, dâ' remma nèka kèya. Kèyaèna enten ta' adhâbu. Jârèya bân sè nyèhèr madâ jâna rowa. Enten kèyaè. Jârèya teppa' ka kèyaè Terapas jârèya. Ma' tè mamastè dâ' iyâ. Ella jhâ' ngoca'an dâ' nèka. Padâ ta' ètemmo polana. Jârèya bhârâng misteri, jârèya mistis. Jhâ' ngoca'an dâ' iyâ. Kènè' sèrè madâ jâna. Jadi, neng, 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 neng. Jhâ' kaulâ mimpin nèka malolo, ampura, neng, neng. Neng, neng. Kèng liat-liat dhân ro malolo. Binè ghulâ terro mangkèn coba panyakèt. Nèka nane petton. È kantona panas. Malolo ngoca'. Pola coba sèhèr. Iyâ. Sèhèr ghi engko'. Engko' sè nyèhèr, jâ. Ko' bi' ghulâ. Mèlè neng-neng ghâruwa. Kan sèhèr malolo bi' ghulâ lengan. Lu jhâ' la ngandung tello kalè, wah, kita sèhèr, deh. Jhâ' la sakè' la, sakè' la, ta' osa nya-bânnya' carèta. Molaè ta' jân-rajâ dhusa. Jhâ' rèng sakè' bânnè kajhât makorangnga dhusa. Maghi jân nambâi dhusa. Pon, lan, sènè, abdhina sakè', kan. Tapè tadâ' panyakèt itu. Lu kok tanya, "Ca-bâcaan sè bi' engko' marè bâca bilân?" "Abu ta' ongghu, ongghu enten. Ghulâ ta' maca sakalè." "Iyâ, rèng bi' engko' lan marè bâca, soro bâca, kok ta' èbâca, kok." "Bâca molaè bârâs, kok." "Oh, èngghi, ghi, bâca." "Bo, bo, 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 yâ endi ghâllu?" "Bilâ soro bâca bârâmpa kalè, Cong?" "Tello kalè." "Mon satèya 100." Surat Ikhlas 100, A'udzu Birabbil Falaq 100, surat Qul A'udzu Birabbin Nas 100. Memang 100, ghi? Yâ, jhâ' la ghering, Cong. Bilân ghi ta' ghering. Ma' berrâ'. Iyâ, rèng jhâ' bâca bilâ rowa cècèl ta' la marè. Dhâddhi, "Bismillahilladzi la yadurru," sè tello kalè ghu-lagghu, tello kalè rè-sorè ro. Aro mon tadâ' rèng matè asèp-sap nga' ri'-bâri'na rowa. Mon la asèp-sap nga' ri'-bâri'na rowa, makè 1000 bâca ghâllu. Wah! Ondu jhâ' pangomoman, dhu jhâ' lao' bârâ' tèmor. Ya Allah, haram ngètèk. Apa makè kèyaèna engko' ngètèk ri'-bâri'na? Dhu jhâ' kèyaèna sè ghu'-ghângghu' ri'-bâri'na mala pola. Apa jhâ' per-pesantren, ngala' tello', ngala' duwâ'. Du, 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 du. Wah, yâ, arè, arè, arè. Adu, haram ta' ètemmo karowan, yâ. Engko' la ri'-bâri'na bismillah, 500, 1000 dhâ' nèka. Harapan can ghulâ. Ghulâ mèkkèr, arè la ngènthang nè-bânnèyan makè panyakèt. Bânnè tello' rè, usaha 1000 rè la. Ghulâ ngoca' ka na'-kana', jhâ' maca tello', jhâ' tako' èsèlèp can ghulâ. Bisa nèka bi' ghulâ, Pak. Pak, lawon la ngari-bâri'na. Mon ri'-bâri'na dahsyat la, Ka'. Mon jhung adâ'ân panyakèt nèka kan modâ, ajâ' ghun marè tellor kol 2 malem, ro. Modâ, ro, Kè, modâ. Mon sè ri'-bâri'na, apa'an sè ta' èberri'? Landhân kapor marè. Hah? Katopa' sarabi marè. Embi' marè, ajâm marè, sapè marè. Pokon atal-talan. Mon pas bâdâ kèyaè bâk, anu, ro, wibawa ri'-bâri'na ghâllu, ra. Ompama, pas bâdâ adhâbu dâ' nèka, ghuru. Anu, montal beliker, mon ta' èontal, yâ. Enjâ' ongghu, mon ta' èontal, tapong, onten ongghuwân. Dhâri ngètè. Lodhi. La ngala' kèyaè kanto pasèra sè wibawa. Pas adhâbu, soro ontal beliker, mon ta' ontal, yâ. Apa polè wah dhâri Situbondo, umpama. Wo, enga' sholawat, enga' arè ghi' buru. Kan aliran sonar ghi' buru, buru sholawat ghi. Kan sonar, sholawat Nariyah, ghi' buru, buru. Sholawat. Wah, Kè Kholil As'ad, pas adhâbu dhiyâ, "Bâ, ngontal, mangkèn ko' ngontal jhâ' la pola." Mangkèn la ollè anu, wan, adâ' la, yu. Rendha la. Adâ' ta' patè anu jhâ' la. Ta' patè tek-ngètek jhâ'. Mon ri'-bâri'na dâ' jhung la bâdân, Kè. È dimma ma' bâdâ rèng kapatèyan tahlil molaè dhâri marè dhuhur? Marè dhuhur bâdâ, marè asar bâdâ, marè maghrib bâdâ. Ghun marè sobbhu jhâ' tadâ'. Polana ghi' ta' mondhuk nasèn. Puh, salbut mon ri'-bâri'na, Kè. Ngètèk. Ngètèk. Mon bilân noraè no' kowek, mon ri'-bâri'na adâ' kowek dâ'. Ya orap mon ri'-bâri'na. Wo, laongko. Ghulâ kan bâdâ istighasah è compo'. Kan jhât bâdâ istighasah è compo'. Malem Jum'at pastè bâdâ mon è compo'. Malem Jum'at. Bâkto mosèm panyakèt, jhân bânnya' orèng. Ghulâ mèkkèr, "Adhu, tako' matè kabbhi." Bâdâ dokter spesialis, Dokter Sutomo, dokter spesialis bedah, bâdâ sè noro', anu, adhu, padâ ngètèk kabbhi. Tako' matè kèya, mereka tako', dhâddhi nyarè perlindungan, anu, pernyo'onan. Padahal ma' kaèn padâ tako' kèya. Aduh, ya Allah, iyâ, iyâ, ngomong, cuma kan tindakan pencegahan lebih baik daripada mengobati. Nèka mangkèn kan pencegahan, ya, teppa' lopot mangkèn nèka. Kèng, mon la mencegah nga' nèka, insyaallah saè. Saè. Pon, Allahumma shalli ala Muhammad. Pon, lanjut, ghi. Ngghi, pon. Nah, dhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ ka'dinto sè hadir, para bapa'. Ka'dinto samangkèn kol sanapa, pon? 2. Sampè' kol sanapa, Bin? Bâ' kol 4 cèthak jadi, mana kol. Ya. Ya. Sè ra-sara, ra. Sampè' kol 4, ya. Orèng la ta' èpamolèya. Soro dâ'-kandâ'ân. Ta' mon bâdâ kopina jâ' tadâ'. Mon rèng dâ'-kandâ'ân nè kopi ya roko' dâ' iyâ. Arè apidato, arè abit. Ampon, sakejjhâ' aghi' bhâi, tenang-tenang. Toro' rèng binè' jâ. Rèng binè' jâ ta' lemma rè jâ. Ini. Bukan èngghi. Kaulâ bân sampèyan nèka mangkèn nèka sè parlo èkèr-pèkkèr, èkèr-pèkkèr. Dâ' remma kaulâ mon sè terro salamet è alam kobhur, kan begitu, kan? Betul, kan? Terro salamet è alam kobhur. Kaulâ long-mapolong, long-mapolong dhâbuna ulama. Nèka palèng sakonè'an tello', jâgâ'âghi. La ilaha illallah jhâ' kaloppaèn, pertama. Sampè' Abu Yazid Muhammad bin Alawi Al-Abbud adhâbu, sapa orèng sè lebur maca, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah." Arè mon èbâca malolo, makè è alam kobhur, bhâdhânna ta' ancor. Bhâdhân ta' ancor. Mangkana nèka èbâca Thariqah Idrisiyah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. Maca panjhennengngan, jhâ' kaloppaè nèka. Nèka kalimat nèka la ilaha illallah. Sè jhâ' pon Gus Baha, rèng kafir gara-gara maca la ilaha illallah Islam. Satèya rèng Islam maca la ilaha illallah èkafirraghi. Salèbân è dimma? Rèng kafir maca la ilaha illallah, dhâddhi Islam. Rèng Islam maca la ilaha illallah, la pas ta' lem bhendher, naraka kabbhi. Dhâri maca la ilaha illallah. Mangkana nèka bâca. Ghu-ngangghu. Pon. Ka'dinto para rabu, ghâlânon, ghâlânon. Ri'-bâri'ân bâdâ pelajaran ri'-bâri'ân. Nèng YouTube bâdâ. Nama? Mursyid Thariqah Naqsyabandi. Nèng Lombok Barat, ro. Sè èkobhurraghi. Sella maso' ka dâlem kobhurân, pas karè labut. Orèng la tadâ'. Oh, nyata jiyâ, Kè. Nyarèyaghi hadis sahih dimma rè? Dalam hadis sahih, ada rè, Kè. Ada rè. Orèng matè pas èlang orèng rè. Ada hadis rè, ada, Kè. Tapi kenyataan. Pangoca', "Oh, itu menurut teori," jhâ' dâ' teoriyan, Kè. Tè matè di teorina. Du buru dâ' emma. Du jhâ' èkathèl ghi' bâdâ. San lè patoron ghi' bâdâ. Dâpa' ka tana pas tadâ'. Dâ' emma rè. Mara ma' illa caca'a, ma' caca èlmo, bâ. Mara ra. Mon abâli ka asal, Nur Muhammad. Èngghi, ghânto. Nèka, mangkana. Adâ' èlang, yâ. Yâ padâ kèna ghulâ bân sampèyan èlang, yâ. Ngangghu-ngangghu ola. Panjhân rèng compo' sambi poghur, yâ. Mangkana sampèyan mon terro anu, nèka. Ghulâ. Mangkana sampèyan mon lèbâr bân lebur tauhidda. Saya ulang, mon lèbâr bân lebur tauhidda. Selain Allah nèka tako'. "Man khafallaha khafahu kullu syai'." Selain Allah tako'. Pokokna mon tako' ka Allah, selain Allah tako'. Padâna Sayyidina Ali lambâ' bâkto ka'dinto èpamajdub bân Allah, èpakasyfi, èpapeddhâng sèksana orèng sè dâlem kobhur. Sèttong bâkto pas Sayyidina Ali pas adhâbu, "Ko' terro tao ka Umar mon matè, ro? Bâ' pagghun engko' mon dâlem kobhurân." Dhâddhi bâdâ yâ' nèka ternyata, yâ. Kan sanèka mon sakanca'an, jadi Umar rè macè angkona, bâ' dâ' remma mon matè ko'. Ternyata sèdhâ ongghu. Nèka masyhur nèka di kalangan ulama caritana. Dâpa' ka dâlem kobhur, bi' Sayyidina Ali ètoghuwi. Dâ' remma rè. Ternyata malaikat Mungkar Nakir rabu ongghu. Matana nèka kal qidril ghali. Padâ bân anu, padâ bân kendil sè manyala-nyala. Ko'-nako' ka Sayyidina Umar. Tanya'aghi, "Man rabbuka?" Sayyidina Umar adhâbu, "Jhâ' sar-kasar. Jhâ' sar-kasar. Ta' tao bâ'na sapa engko'. Engko' rèya kancana ahabbal khalqi ilallah. Kancana orèng sè palèng èkacintai bân Allah. Ko' rè kancana Muhammad. Mettowa bâ'na." Molè Mungkar Nakir. Mangkana jhâ' pon ulama, ghân ghânèka jhân ta' patè serrem, bah, penampilna Mungkar Nakir. Ghân marè sentak Sayyidina Umar. Jhân Sayyidina Ali, "Engko' ongghu la kalowar." Dhâddhi, apa iyâ, Kè? Mangkana mon orèng masyhur fis sama, kènè ngambuwâghi makè lem kobhur. Masyhur fis sama. Orèng wali ini kan masyhur fis sama. Abu Yazid Al-Bustami kan pernah andi' santrè. Si Abu Yazid para' sèdhâ. Abdhina kan, "Kadhi ponapa, Kèyaè, mon ajunan sèdhâ, Kèyaè, padâ remma, Kèyaè, abdhina?" "Wah, iyâ, engko' patè bâgi matè, Cong. Jhâ' engko' la kerrong ka Allah." Orèng nè mon semma' bân Allah, kerrong malolo. Enga' Rabi'ah Al-Adawiyah adhâbu, "Lau wajadtul mauta yuba' lasytaraituhu." Jhâ' sakènga bâdâ orèng ajhuwâl patè, engko' mellèya kadâ' èko. Ko' kèng kerrong ka Allah èko. Mon ghulâ makè dir-dir enjâ' ko' ta' mellè jâ. Makè gratis jâ iyâ. Molaè dâlla usaha mellè. La nènga' kerrong. Kerrong, kerrong. Di budin. Di budin. Ka'dinto sè Abu Yazid Al-Bustami. Iyâ, bân, engko' matè iyâ, Cong. Engko' tatemmo bân Allah. Iyâ, tang sorban angghuy. Sè polana èberri' sorban bân kèyaèna pas ta' èsassa sakalè. Kèng nèka matè ngennes nè, polana kerrong ka kèyaèna, pas sèdhâ. Sa'at la sèdhâ, sè sorban dâri kèyaèna ghuru toro'aghi ka lem kobhur. Sa'at dâlem kobhur. Ollè bârâmpa anu sè pas dâteng mèmpè ka orèng. "Dâ' remma, Pa', sampèyan, Pa'?" "Salamet, salamet, Kocong." "Dâ' remma, Pa', salamet?" Malaèkat atanya, "Man rabbuka?" "Empa tao bi' engko' sorban, no." "Santrèna Abu Yazid." Molè, Kocong. La, nèka masyhur fis sama. Dhâddhi orèng wali masyhur fis sama, kènè ngambuwâghi. Jhâ' malaèkat la tao, Pa'. Mangkana bâdâ orèng nè kam min majhulin fil ardi masyhurin fis sama. Bânnya' orèng sè ta' terkenal è bhumè ternyata è attas langngè' terkenal. Torè, mon ta' parcajâ. Kaulâ nè andi' kanca. Matè bâri' malem. Nyaman Mat Bakri. Mat Bakri. Mat Bakri nèka mon bâdâ istighasah è compo'. Ngamparan lama' nèng è adâ', molèna lama' nèka, mon bilâ orèng la molè, è tano. Sampè' mon ta' ghâlâ marè è compo' ghânèka nèng è adâ'. Bilâ bâdâ kerja bakti nèng è adâ'. Kèng napa ternyata? Ka'dinto maca'an shalawat nariyah bi' dân kaulâ èberri' grup, soro maca 4444. Na'-kana' ollè mèlè, ollè nyècèl 120, bilâ la marè, settor ka grup, settor ka grup. Ghânèka makè alako, ambu kadâ' sakejjhâ', ta' langkong ghi, kaulâ nèka shalawat nariyah ghi ta' marè, kowa. San marè, sret, settor, Pa'. Ghânèka. Apa yang terjadi? Empèyan mon onèng bâdâ shalawat anu, apa rowa, Al-Muhibbin Tadfarid, ro. Pamoro? Karowa mèmpè. Ta' onèng jhâ' Mat Bakri nèka matè. Ta' onèng, tan. Jhâ' matè. La nèka bârâmpa dâteng Jakarta mènta suntik ka kaka'an, ka Cipathor tokang suntik, pas katondhu, pas tèdung. Tèdung pas mèmpè. Mat Bakri ètemmo la ngalè kobhurân. Pangoca' sè nèka. "Tadfarid. Nèka kennengnganna ghulâ, kowa." La nèka bâdâ sowara, "Gri, dhuli mangkat, Gri. Bân la èantos Rasulullah." La nèka polana takerjhât Tadfarid jâgâ. Buh, ma' mèmpè dâ' iyâ, kowa. Ternyata la monyè ding, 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 nèka grup, ternyata innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mat Bakri la matè. Iyan ghulâ, ghulâ ghellâ' morok sobbhuwân è compo', ghulâ morok sobbhu è compo', Tanbihul Mughtarrin. Bâdâ orèng 500 ngara. Oh, pesertana. Ka'dinto para rabu ghulâ parèng nangès ghulâ, ghellâ'-ghellâ'ân, kan. Berarti almarhum nèka, Mat Bakri, masyhur fis sama. È attas langngè'. Padahal nèka ghellâ' ra. Pèra' ghun tokang po-sapo è roma, masyhur fis sama. Ma' kaèn rè ghun masyhur fil ardi. YouTube rè. Ma' kaèn ghun masyhur fil ardi. YouTube, sapa sè ta' tao ka Musleh? Mon è YouTube bânnya'. Kèng nèng è attas langngè', ghi' ta' ètemmo jâ, Ka'. Ma' cora' lep-nyalep ta' ngebbel, trè-santrè rè can ghulâ. Ma' cora' bâk cermet ko'. Èrè ghulâ, billahi èrè ghulâ. Bu, èrè. Jâ, duh, ya Allah, can ghulâ. Kènè' segghut sambi ghulâ ka pangajiân. Omor 58 sobung omor. Jadi ternyata mangkana ghulâ bân sampèyan, sènga' jhâ' ding-nodingan orèng. Aro sala, aro sala. Allah, Allah, Allah. Ta' padâ ta' èpangghi, ajunanna Allah. Padâ ta' èpangghi, ajunanna Allah. Tako' nga' kènè', yâ. Ta' lè nyalèp ta' kembel, nèng. Jhâ' pas ngantos bânnè kèyaè kana'. Wah, ghâri dhuli matè ghi, anu ghâri. Bâdâ kèyaè èantos bân kèyaè. Pa Rasulullah sè ngantos. Bo, bo, bo. Bânnè rè, la can ghulâ. Tad Farid ini sambi nangès acarèta ka ghulâ. Ongghuwân, Tad, bân. Èngghi, Kèyaè, abdhina ta' tao jhâ' Mat Bakri nè sobung omor. Dhâddhi mèmpè abdhina lastarè kènto pas sobung omor Mat Bakri. Jhâ' pas anu, nèng media sosial kènto pas monyè, Kèyaè. Huh, la, can ghulâ. Ghulâ nangès malolo molaè ghellâ'. Bânnè nangès polana Mat Bakri matè. Ghulâ èsalèp ta' ngebbhil bân Bakri jârèya. Mon kèng ngadâ'ân matèna ko' ta' èrè sakalè, jhâ' la ngadâ' kabbhi la jâ' iyâ. Kèng ngadâ'ân nèka, nèka ghulâ pas èyantè', pas èdântè' Kanjeng Nabi, bânnè èdântè' ghâllu ra, saporan, saporan. Bânnè èdântè' Kè Toampar, bânnè èdântè' Kè Anu sè li-wali. Nabi pas bhungkana, Imamul Auliya, Imamul Anbiya wal Mursalin. Iyâ. Mangkèn bânnya' rèng atanya, "Apa lakon Mat Bakri?" Mon ri-bâri endâ' rèng jep-ngejep, bisa dilewat. Rèng atanya, "Bu, dâ' remma Mat Bakri?" Herrah bânnya' ghulâ. San-satèya èjep-èjep, mon bilâ endâ' apa can ghulâ. Mangkana jhâ' gawat-magawat. Ghulâ sè sossa nèka, sè gawat nèka la èsèlèp kadâ' ghulâ. Sè nomer duwâ', pabânnya' maca sholawat ka Kanjeng Nabi. Mon terro salamet nèng dâlem kobhur. Nèka sèttong dalil ghulâ, "Jasadun tamakkana hubbu Ahmada fi qalbihi, tallahi annal arda la tablihi." Bhâdhân sè atèna bâdâ cinta ka Nabi Muhammad, demi Allah, bhâdhân panèka tana ta' bângal maancor bhâdhân panèka. Mangkana Habib Lutfi Pekalongan adhâbu bârâmma? Orèng mon terro dhâddhiyâ orèng sè ta' ancor bhâdhânna, maca sholawat pabânnya'. Mon sè laèn bâk malarat. Sè laèn bâk malarat dâ' remma? Sayyid Muhammad adhâbu, sè ta' ancor bhâdhânna, tong, matè syahid è dâlem paperrangan. Mangkèn bânnè paperrangan, pon. Demo. Demo mangkèn. Bânnè perrang, adâ' la. Jhâ' rèng polisina Allahu Akbar, sè ademo Allahu Akbar. Ta' la rèpot malaèkat kemmer sè bâdâ anu. Ta' iyâ. Duwâ', orèng hafal Qur'an. Malarat, kan? Malarat. Qolban wa Al-Qur'an, malarat. Nomer tello', orèng sè biyasa adzan nèng masjid. Binè'an ta' mèlo. Empèyan padâ ta' mèlo kèya. Ta' padâ ta' mèlo kèya. Nèka, nèng Habib Lutfi. Orèng sè lebur maos sholawat. Torè pabânnya' maca sholawat. Sholawat napa bhâi, pon, terserah empèyan. Kèng ghulâ ta' nemmo ghi' sholawat terserah. Pagghun bâdâ nyamana. Jhâ' la Nariyah, jhâ' sholawat Fatih, jhâ' sholawat napa. Ghulâ ghi' ta' nemmo mon sholawat terserah kan. Sè koca' terserah sampèyan, napa sè bâk anu ka empèyan? Napa sholawat Jibril, sallallahu ala Muhammad? Karowa padâ. Allahumma sholli ala Muhammad, padâ. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad, padâ. Dhuli la, Pak. Jhâ' ghi' bânnya' kacaca, jhâ' ghi' nyarè dalil, la, jhâ' baca. Satèya bânnya' ghâllu nyarè dalil, lako dâ' lakona. Èngghi, mangkana mangkèn nèka bânnya' rèng andi' èlmo dâ' setruma. Èngghi, mon lambâ' para rabu, ta' patè bânnya' èlmona, kèng setruma tèngghi. Dhu jhâ' inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati bisa mamatèyan lempu. Kan bâdâ kèyaè ko' kèng ta' bângal polana syuting, yâ. Sè nyebbhut nyamana kèng ko' ta' bângal polana syuting. Ghânèka ma' kaèna ghânèka, è-demo bhâjingan. Speaker bânnya' ghâllu. Bân kol 2, ghâ'-jâgâ'ân rèng atahajjud. Encan malèng sapè. Arè musibah rè, bâh. Bilâ ko' sangennèng mon kadhâri, kan. Oh, iyâ, entar, ma' kaèna. Patoron mangkè. Mon ta' èpatoron, empèyan patoron bân ghulâ. Tan bhâjingnga. Ma' kaèna ghânèka, nang-tennang. Mara ra, apa sèpa, bâk-rembâk bhâi, jhâ' padâ, iyâ. Bâsa nèka bhâi, ma' kaèna. Mon empèyan bisa mapadhâm lampu mangkèn kèya. Papadhâm lampu. Kèng sampèyan sè ngajhâk akonsultasi, jhâ' ka diesel, sè lambâ' ghi' diesel. Kor jhâ' konsultasi. Ghulâ aghuru ka empèyan, tambâi polè speaker. Ma' kaèna entar ka, anu, tiang listrik lambâ' bânnè tiang, anu. Kan ghi' diesel lambâ'. Pangoca' sini. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati. Matè kabbhi. Dhu jhâ' mamati, mamatèyan è dimma korelasinya, ghâllu ra. Ah, sarè gitu ya hubunganna. Tompes ta' dhugghâ, yâ. Paham, ghi? Berarti mon èkèr-pèkkèr Allah, nèka ta' ngabâs ca'-bâca'an, ta' ghi? Ngabâs atèna sè maca, berarti. Ta' ngoladhi, ten. Dhu dimma abâ'na Kè As'ad andi' du'an anti taon, kan bâdâ. Apa artèna, Roma? Allahumma uktub dhanolo huwa huwab, hawwab, birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma uktub, bâdâ sè maca danulu, hawwab, hawwab, birahmatika ya arhamar rahimin. Apa jârèya? Hawwab, hawwab, jârèya apa? Kè Samsul ghânèka, duwâ'na Kè Samsul ghânèka. Soro apa jârèya? Danulu, apa danulu jârèya? Dhâddhi sè Arab rè ghun Allahumma bân birahmatikana. Èngghi. Kè Abu Abu Tèmor, sè pas mandhi. Ta' rèng ngèbâli du'a bân Kè Damanhuri, du'a potè. Iyâ rèya bâca, Bu. Bân mèlè lancar, Bu. Bismillahirrahmanirrahim. Nyo'on ta' rèpot, nyo'on ta' rèpot. Birahmatika ya arhamar rahimin. Dhâddhi can ghulâ sè mandhi sè budi jârèya la karep. Birahmatikana jârèya, birahmatika ya arhamar rahimin. Dhâddhi empèyan lè' sè ghi' ta' akabin nèka. Ta' lem nemmo abhâkalan. Sè pentèng bâdâ birahmatikana. Èdingngaghi. Abiniyah, abiniyah, birahmatika ya arhamar rahimin. Dhâddhi kèr-pèkkèr, apa can dhiyâna, bânnè can bâca'anna. Tèngghi. Oh, nambâ dimma jâ' hi rohe. Ya arhamar rahimin, kan èkowa. Dimma bâdâ hi. Abu mon satèya mon makharijul huruf, bânnè la. Sa, sin, su, ba. Ta, ti, tu, ba. Kha, khi, khu, ba. Mati dah, mati. Jhâ' bâdâ mana-mana kè seppo lambâ'. Jhâ' bismillah ghâbây kategghuwân, dimma. Bismillahirrahmanirrahim. Bis, tegghu. Min, lopot. La, rakaton. Bâdâ dâ' iyâ. Enjâ', dâ'. Berkang ghulâ. Dhâddhi nga' nèka. Berarti apa can nèka'na? Bânnè apa can nèka'na? Mangkana dhinèng orèng mangkèn bânnya' lu nèka'na. Nèka'na adâ' sakalè. Dhinèng. Julut. Paham, paham, paham? Iyâ la. Ècapo' panyakèt tello' engar, ngacepper, ngacopok, ngacepek. Ngalopok. Wes, nèka. Terakhir, mon terro salamet neng dâlem kobhur, sedekah. Palebur, sedekah. "Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, fa assaddaqa wa akun minas salihin." Sedekah. Dinah maghi sakonè', sedekah. 1000 padâ, walau bisyiqqi tamrah, 1000 padâ. Ndak masalah. Sabâ' wa' ka kotak amal, kor jhâ' kèco' kotak amal, lo. Satèya na'-kana' ta' nyabâ' èkèco' kotak amal. Sabâ' 1000 ka kotak amal. Kèng ghulâ ghun aberri'na pangomoman ka sampèyan. Akemmè terminal la 2000. Enjâ' ghun aberri'na pangomoman. Èngghi, artèna sampèyan mon asadhâka 1000 berarti sara'an bân akemmè terminal lowa. Ghun ngabâlâ. Pon, saka'dinto pamator, lengan tang ojhân. Sapa sè neggu' ojhân, lima pas kondem bâriyâ rè? Sapa, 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 sapa? Panjhennengngan. Saporana, Kè. Mapa hondem mendadak. Nèka berarti, anu, dhâbuna Ki Mawardi Bârâ' Lèkè', mantan Rais Syuriah PCNU Pamekasan. Mon bâdâ parlo ngandhâng ojhân, nèka berarti tandhâna tuan rumah lancar rejekkè. Nah, lancar rejekkè. Bu, oh, kojho' ranyèng. Tuan rumah ranyèng. Amin. Ki Mawardi, haddatsani Ki Mawardi, Ki Mawardi Bârâ' Lèkè'. Ampon, saka'dinto, korang bân langkong nyo'on sapora. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Samonggo. Lakè' kabbhi. Oh, samonggo lakè'. Bu Ari, Bu Ari binè. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النور الذاتي والسر الساري في سائر الأسماء والصفات. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. أنت المستعان وعليك البلاغ ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم تقبل وأوصل جميع ثواب ما قرأناه وما تلوناه وما عملناه من الأعمال الصالحات في هذه الساعة وما تصدق به صاحب هذه الحاجة هدية واصلة ورحمة نازلة إلى حضرة حبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم وأزواجه وذرياته وأهل بيته أجمعين، وخاصة الخاصة إلى حضرة المرحوم Saponggu Bu Ari. اللهم اغفر لهما وارحمهما وعافهما واعف عنهما ووسع مدخلهما ونقهما من خطاياهما كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم بحق سيدنا محمد وآل سيدنا محمد لا تعذبهما، لا تعذبهما، لا تعذبهما. اللهم ارحمنا إذا صرنا من أصحاب القبور. اللهم ارحمنا إذا صرنا من أصحاب القبور. اللهم ارحمنا إذا صرنا من أصحاب القبور. يا ذا الجلال والإكرام، أمتنا على دين الإسلام. يا قوي يا متين، فك شر الظالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.